Kiisami ulloq utaqqisaq nalliuppoq. Meeqqammi aallarunneqarsimasut ukiut 64-it qaangiuttullu pisortatigoortumik ullumi kiisami Rebarnimit utoqqatserfigineqarput. Den har vi kæmpet for i så mange år, så det betyder rigtig meget. Inuugujoq, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Siullermilli nalunaarusiamut saqqummeqqammersumut imerajuttuupput suliffimminnik paarsinnissinnaanngitsut nikaagineqartarlutillu. Taama danskit tungaanniit kalaallit Danmarkimiittut isigineqartartut nalunaarusiami saqqummeqqammersumi ersersinneqarpoq. Tamannalu, tamatumalu kingunerisaanik kalaallit Danmarkimiittut immikkoortitaasartut nalunaarusiami naqissuserneqarpoq. Nalunaarusiamilu inerniliussat pingaarnerit ilagaat kalaallit 20 procentii kalaallinik angajoqqaaqartut ukiup kingulliup ingerlanerani danskinit isummanik pigiliutiinnakkanik assigiinngissitsinermillu misigitinneqartarsimasut. Aamma kalaallit qallunaanik kalaallinillu angajoqqaaqartut 16 procentii aamma taamatulli misigisaqapiluttartut erserpoq. Misissuinermittaaq kalaallit apersorneqartut 15 procentiisa missaanniittut Danmarkimi pisortat sullissiviini kalaaliunertik pissutigalugu nikassarneqarlutik narrujuumitinneqarlutilluunniit quiasaarfigineqartarlutilluunniit misigisarsimavaat. Kalaallillumi Danmarkimi pisortanit sullinneqartarnerat ilaatigut isiginerlunneqarnerup kingunerisaanik naammaginarneq ajortoq. Kalaallillu isiginerlunneqartartut kingunerluutigisinnaasaraat Kofoeds Skolep pisortaata Robert Olsenip oqaatigaa. Kalaallit danskinit isiginerlunneqartarnerat kingunerlutsitsisarpoq. Grønlændere i Danmark som gruppe har det vanskeligere, end vi troede. Eqimakkatut kalaallit Danmarkimiittut ilimagisatsinniit artornarnerusumik inuupput. Suliffittaarniarnissartik ajornakusoortinnerusarpaat immikkoortinneqartarlutillu. Kofoeds Skolemi kalaallit Danmarkimi inooqataaniarnermikkut ajornartorsiuteqartut atuartinneqartarput ikiorserneqarlutillu. Kalaallillu isiginerlunneqartarnerat allaat kommunimit sullinneqartarnerannut sunniuteqapiluttartoq Kofoeds Skolep pisortaa oqaluttuarpoq. At man ikke bliver taget alvorligt i den sociale forvaltning. Man bliver ikke taget alvorligt, hvis man ringer et sted hen. Soorlu inunnik isumaginnittoqarfimmut saaffiginninnermi, sianernermiluunniit pimoorussamik sullinneqartannginnertik misigisarpaat. Kalaaliullunilu Danmarkimi nuanninngitsumik misigitinneqartarnermut tunngaviusarpoq. Tamannalu aaqqiivigineqartariaqarpoq kalaallit Danmarkimi najugallit pitsaanerusumik atugassaqartinneqassappata. Misissuinermi inuit Danmarkimiittut kalaallinit kingoqqisut 2000-ingajaat peqataapput. Taakkunanilu 15 procentit kalaallinit kingoqqinertik pissutigalugu ajornerusumik pineqartarlutik misigisimavaat. Soorlu atuarfinni, suliffeqarfinni, sumiiffinnilu allani. De har i hvert fald ikke lige muligheder, og noget af det skyldes sikkert, at de Naligiissumik periarfissaqartinneqanngillat, tamatumunnga pissutaasut ilagaat allanik tunuliaqutaqaramik. Aammali peqquteqarpoq isummiuteriikkanik isiginerluisunik naapitsisinnaasarnerat, piginnaasatillu pillugit nalilerneqassanatik eqimattatulli nalilerneqareertarlutik. Ajornartorsiulli aaqqiivigineqarsinnaasorineqarpoq. Inunnik isumaginnittoqarfinni kalaallinut sullissisarneq pitsanngortinneqassappat, kalaallit oqaasiinit qallunaatut nutserisinnaasut atorneqarnerusariaqartut Kofoeds Skolemi pisortaq isumaqarpoq. Allatulli aamma iliuuseqartoqarsinnaasoraa. Tolke kan være en måde, hvad hedder det, viden kan være en anden måde. Nutserisutigut ilisimasaqarnerulernikkut taavalu isumaginninnermik suliaqartut pisortallu sullissiviini sulisut eqqaamasariaqarpaat sullitaminnut ileqqorissaarnissartik siumullu isummereerluni isiginerluisarnerit pakkersimaarneqarnissaat pisariaqarpoq. Ilinniarfinni ilinniartut ilaat ikiaroornartumik ajornartorsiuteqartutut imarsiornermik ilinniarfimmit isornartorsiorneqareersullu Pinngitsaaliilluni kalaallit ilinniarfiini misiliutissamik pinngitsaaliinikkut quisitsoqartassanngitsoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni allappoq. Taamaakkaluartoq maanna inatsisiliornissamut piareersaataasumik suliamik aallartitsivoq. Atornerluinermik ajornartorsiuteqartoqarnera pasitsaaneqarsimappat misiliutissamik ilinniartoq ilinniartulluunniit tigusiffigineqartalersinnaanerat pillugu. Timikkut anersaakkulluunniit nakuuserfigineqartutut malersorneqartutullu misigisimasut isertuussamik najugaqarsinnaanngorput. Inunnik qitiusumik nalunaarsuiffik pillugu danskit inatsisaat, tassa inuit normui, tassa CPR pillugu inatsit, nunatsinni atuutilersinneqarnissaa Inatsisartuni partiit tamarmiusut sisamanngormat akuersaarpaat. Taamaalilluni inuk timikkut anersaakkulluunniit malersugaasoq illoqarfimmut allamut nuuppat kommunip nuuffiusup pineqartoq kommunimi nuuffigisami aalajangersimasumik najugaqanngitsutut nalunaarsorneqarsinnaanngortissavaa, tassa isertuunneqarsinnaanngussaaq. Taavalu qulequtaasatsinnut. Ukiut 64-it qaangiuttullu kiisami utoqqatserfigineqarput. Meeqqat 22-t qallunaanngorsarniarlugit nunatsinni Danmarkimut aallarunneqartut. Akisussaaqataasumiit, tassa Røde Barnemiit pisortatigoortumit ullumi utoqqatserfigineqarput. Ukiut 64-it matuma siornamut utilaariarta. Gabriel Schmidt meeqqat 22-t qallunaanngorsaanermi siuttunngorniassagamik aallarussaanikut ilagiinnarpaat. Taamani arfineq-marlunnik ukioqarpoq. Aallartitaaneq pikkunartoq. Ah, det har været hårdt at komme igennem. Assut artornarsimavoq. Ilaquttanniit peertinneqarnermiit angerlaraluarluni meeqqat angerlarsimaffianiittariaqarnermut. Nuannersutut taaneqarsinnaanngilaq, isumaqaraluarpugummi angajoqqaatinnut utertinneqassalluta, taamaattoqanngilarli. Karla Lucia Knakkergaard maanna qanganngoreersimasoq aallartitaalerami feriaannarnissaminik nassuiaanneqarsimavoq. Misiliutaasullu maani Fedgårdenimi tikeqqaarneraniilli qallunaatuinnaq oqalunnissaat sakkortuumik piumasaqaatigineqarsimavoq. Vi skulle kun lære dansk og dansk og dansk og dansk. Morgen, middag, aften. Danskisuinnaavik ilinniartinneqarpugut, ullaajugaluarpat, ulluugaluarpat, unnukkaluarpalluunniit. Kalaallisut oqaaseqaraangatta inerteqqutigineqartarpaat, ajorluinnaraangallu ineeqqamut mattuttarpaatigut, aatsaallu ajortuliornerput paasigaangatsigu aniseqqittarluta. Vi forstod, nå, har jeg gjort noget forkert? Meeqqat 50-ikkut aallartinnerani aallarunneqarneraniit pisorpassuusimapput. Aallartitaasuni 22-usuni amerlanerpaamik tallimat qulillu akornanni taamaallaat akornatsinniipput, sinneri peerutereersimasut. Taakku ilarpassui inuunertik tamaat inuuniarnerminni ajornartorsiuteqarsimapput. Nunagisamiimmi oqaatsinit ilitsoqqussaniit, kulturisamiit, minnerunngitsumillu ilaquttaniit qaninnerpaasaniit qimagutsitaaneq oqitsuinnaasimanngilaq. Utoqqatsernerli kinguleruttunut Red Barnemiit ullumi anngunneqarpoq. Den har vi kæmpet for i så mange år, så det betyder rigtig meget. Ukiorpassuarni sorsuutigisimagatsigu assut isumaqarpoq. Kiisami taama pisoqarmat assut attorteqqavunga. Utoqqatsertussanit pingasunit siulliullutik utoqqatserput. Qanimut isigaluta Røde Korsimiit aamma utoqqatsernissaat pisariaqaraluarpoq. Aamma danskit naalagaaffiata. Ilaanikuuppummi nunanut allanut ministereqarfik aallaqqaataaniit peqataanikuuvoq. Pisortatigoortumik utoqqatsernermi matoqqasumik aaqqissuunneqartumi utoqqatserfigineqartut sisamat najuupput. Red Barnemiit naapertuilluanngitsumik iliorsimaneq taamaalilluni apuunneqarpoq. Røde Kors aamma suleqataasimasoq utoqqatsereernikuuvoq. Danskilli naalagaaffiat utoqqatsernissaminik politikeriniit arlaleriarluni peqquneqartarsimasoq aamma maanna Red Barnemiit peqquneqartoq utoqqatserumanngilaq. aallartitaasimasullu naapertut illuanngitsuliorfigineqarsimanertik pillugu naalagaaffimmit utoqqatserfigineqarnissartik inuunerminni misiginngisaannassagunarpaat. Jeg synes, det er de mest, de kunne give en undskyldning. Og en ordentlig forklaring. Minnerpaamik utoqqatserfigineqartariaqarpugut, soorlu taamak atuariartortitaasimanitsinniit nassuiaanneqarluta, taamami pineqarnikuunngisaannarpugut. Nunatsinniit Folketingimut ilaasortaatitatta aappaa Aleqa Hammond ualigaa Skypekkut apersorparput. Red Barnetsillu pineqartunut utoqqatsernera qanoq qisuariarfiginera aperiganni ima akivoq. Tassa pingaaruteqartorujussuartut uanga tiguara, isumaqarama inuiaqatigiittut atukkatsigut pingaaruteqartuuvoq ukua inuit aalajangersimasut Danmarkimut aallartinneqarnerani pissusilersorfigineqarnerat inunnut taakkuinnaanngitsunut sunniuteqartorujussuunikuuvoq, kisiannili uagut inuiaat kalaallinut qanorlu aamma naalagaaffimminngaanniit pineqarnitsinnut tunngatillugu annertuumik oqaluttuarisaanitsinni inissaqartinneqarlunilu sunniuteqartorujussuusimanera isumaqarpunga peqataasimasunit nassuerutigineqarluni utoqqatsissutigineqarnera angisuujuvoq pisoq aamma pingaartorsiutigisariaqartoq. Taamaakkaluartoq danskit naalagaaffiat utoqqatserumanngilaq, utoqqatsernissaminullu marloriarluni piumaffigineqartareernikuugaluarpoq kingullermik 2009-mi tamatigullu naaggaartarluni. Illit Folketingimi ilaasortatut tamanna qanoq ingerlateriaqqissinnaaviuk, imaluunniit ingerlateriaqqinniarpiuk? Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq inuiaat kalaallit aammalu qallunaat akornatsinni immitsinnut pissusilersortarnivut pingaaruteqartut aammalu torrallanneqartarsimasut nassuerutigineqarsinnaasariaqartut illuatungeriittut saammaasseqatigiinneq ineriartorfiusoq pilersinneqassappat. Taamaattumik isumaqarpunga naalakkersuisumaanngaanniit naalagaaffiup akisussaaffik aamma taanna akueralugulu ingerlariaqqiffissatut atortariaqaraa inuiaqatigiit naalagaaffeqatigiinnerup iluani attaveqarnitsigut nukittorsarneq annertooq timitalersorneqassappat periarfissatsialaavoq inuiaat kalaallinut ataqqinartumik pitsaasumillu kiinnernissaminnut uani periarfissaqassallutik. Kisianni taamaakkaluartoq aamma takusimavarput Avanersuarmiut nuutitaammata taakku aamma sivisoorujussuarmik nukissaq aammalu piffissarujussuaq atorneqarnikuuvoq inuiaat kalaallit uagut pineqarsimanerput akuerinagu utoqqatseqqutsinermik pisariaqartitsinitsinni oqariartortarsimavugut. Aleqa Hammond. Pinerillu tamaasa aporfissamik aqqusagaqartarsimalluta. Aleqa Hammond, taamaakkaluartoq danskit ministeriunerat Lars Løkke Rasmussen ungasinngitsukkut oqarpoq utoqqatsernissaq pisariaqanngitsoq ajuusaarlunili taamatut pisoqarsimanera ingerlaqqittariaqartugulli, ingerlaqqittariaqanngilagut tamatumani? Isumaqarpunga una pisoq imaassinnaavoq qallunaat isaanninngaanniit annertoorujussuartut isigineqanngitsoq. Kisiannili uagut inuiaat kalaallit ikittunnguulluta pineqarsimanerput annertoorujussuuvoq aammalu inuppassuarnut eqquisuulluni aammalu kinaassutsitsinnut inuiaat pineqarnitsinni annertuumik initulluni. Taamaattumik isumaqarpunga una qaappialaannginnartumik qaangerneqarsinnaanngitsoq, pisariaqarpoq naalagaaffeqatigiinnerup iluani illuatungeriilluta assigiinngequtigut ataqqineqassappata aamma uani assammeqatigiissinnaasoqartariaqarpoq ingerlariaqqiffissarlu ataatsimoorfigalugu aqqutissiuunneqartariaqarluni. Inuiaat kalaallinut pisariaqartipparput. Aammalu naalagaaffiup Qallunaat Nunaata kalaallinut isiginnittariaatsiminnut tunngatillugu saammaateqatigiinneq annertunerusoq aqqutissiuussinnaagaa isumaqarpunga. Isumaqarpugullu taamaakkaluartoq aamma Folketingimi suliaq tamanna eqqaasitsissutigisuassagipput inuiaat kalaallit pisinnaatitaaffitsik pillugu nikussaariartornerminni pisut oqaluttuarisaanermut akueriinnarnagit aamma ingerlariaqqiffiginissaanut qallunaat assatsinnut isaassiffigineqarnera aamma akuerineqarluni ingerlariaqqiffiusariaqartoq. Aleqa Hammond, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ilissilu qujavunga. Eqqaasitsissutaarpullu aallakaatitassiaq utoqqatserfigineqarnissap utaqqinerani 2009-mi immiunneqartoq. Aallartitaasimasut marluk malinnaaffigineqarneraneersoq unnugu maanna kanalikkut nalunaaqutaq 10-nut aallakaatinneqassammat. Svenskit ullaaq manna tupannaqisumik alianarluinnartumillu misigititaapput. Sverigemi oqaluttuarisaanermi ajornerpaamik pisoqarpoq. Göteborgip avannaatungaani Trollhättanimi pisoq alianartoq pivoq. Ullaaq manna atuarfimmi angut 21-nik ukiulik pasisaq kiinnaminik asseqquseqartoq savilisarluni panarsualisartoq ilinniartitsisunut atuartunullu saassusseriasaarpoq. Sverigemi politiit oqaatigaat toqutaasut maanna pingasuusut saassussisoq ilanngullugu. Om att en maskerad man i 20-årsåldern Angut saassussimmat ilinniartitsisoq nukappiararlu 11-ilinnik ukiulik toqutaapput, marlullu ikilerneqarlutik. Aappaa peruluttoq aamma nalunaarutigineqarpoq. 21-nik ukiulik saassussimmat atuarfimmiittorpassuit imminut annaanniarlutik klassinut perusuersartarfinnullu qimarrapput. Pisorlu alianartoq inuppassuarnik tupassutigineqaqaaq. Vi fik panik. Politiit aggersarneqarmata angut toqungasoq siumorneqaqqaarpoq. Saassussisorlu angut politiinut takkuttunut saassussimmat politiinit aallaanneqarpoq. Ikilissutigisaminik kingusinnerusukkut toqqutigigaa politiinit oqaatigineqarpoq. Angutip pasisaasup suna pissutigalugu amiilaarnartumik saassusserujussuarnera sumik peqquteqarnersoq nassuiaatissarsiниarlugu politiinut misissuiffigineqaleruttorpoq. Angulli pineqartoq atuartuusimanngilaq. Nunatsinni pisut uterfigeriarutsigit allaalluinnartumik sammisaqassaagut. Tassa unnuk manna pisoqarfiuleruttorpoq. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen maanna inuusuttut sukisaarsaartarfianiippoq Nuiffimmi. Tassalu nunat avannarliit kulturisiortitsinerisa ilaanni malinnaavutit. Nuunu, nipilersorpaluttoqannguatsiartoq, qitittoqannguatsiarlutit tununni takusinnaavara, susoqartoruna? Tassa oqaatigisinnaavara nipilersorneq aallarterivissorpoq. Nunat avannarlerninngaanniit, Kalaallit Nunaanninngaanniillu inuit hunnorujut missaanni Nuummiipput massakkut ima soorlu kialaartitsillutik. Ineqaleriingaatsiarpoq Nuiffimmi. Ualimut una ilanngutassiaq immiussaq takulaariartigu. Illarpalaaq. Pattanneq. Qungujulaneq. Tupigusunneq. Kingumullu illarpalaaq. Festivalernermi uani peqataasumit kalaallit illallaqqinnerput maluginiarluarneqarsimavoq. Namminerlumi aamma. De er så søde, altså, og de har så Kalaallit illajasuupput. Isiginnaartitsininnilu maluginiartarpara nuannaralugulu kalaallit illajasuunersi. Pikialaartitsineq ippassaq aallartittoq sapaatiuppat tungaanut ingerlanneqassaaq. Inuit hunnorujunit ikinnerunngitsut Kalaallit Nunaannit nunanilu avannarlerneersut peqataatinneqarnissaat Nappamit Kommuneqarfik Sermersuumillu decembarimili pilersaarusiorlugu aallartinneqarpoq. Maannamullu suut tamarmik iluatsittumik ingerlavoq. Massakkut ingerlalluartorujussuuvoq suut tamaat. Ajutoortoqavinnikuunngilagut imatut annerusumik suut tamaat pissusissamik ingerlavoq. Ej, hvor var vi henne? Jo. Nej, som jeg sagde, så kan jeg jonglere for alle mulige forskellige slags mennesker. Jeg kan for eksempel også, jeg kan også jonglere for de Nillertukasiummat silami isiginnaartitsilluni nillernersoq aperaara. Så man skulle tro, det var koldt, men altså, nu står jeg her. Selvfølgelig har jeg noget uldent undertøj på, men altså, det er jo ikke specielt koldt, så Iluatigut tujulussuaqarpunga taamaammat iluamik qiianngilanga. Meeqqat uku ippassaq pinnguaqatigaakka. Ila pinnguarumatuugusi. Piareerpisi? Ippassartut pinnguassaagut. Inuttaali oqaluunniarlugu meeqqat uku pinnguaqatigilerpai. Wopla! Yes, tak. Og sådan er det hele tiden. Tassa sumiluunniit meeqqat pinnguarumatuupput. En kæmpe stor hånd! Nuannaarneq peqataasunit ataqatigiissaarusuniillu isertuunneqarsinnaanngilaq. Inuit meeqqat inuusuttut inersimasut utoqqaat takkussuupput tamarmik nuannisarpaseqaat, tamatta nuannisaqatigeqaagut. Så prøver vi her. Så tæller jeg til tre, og på tre. Uangalumi aamma misiliisariaqarama misiliivunga. Nu. En, to, tre, nu. En, to, tre, nu. En, to, tre, nu. En, to, tre, nu. Hopla! Jeg synes, det gik rigtig godt. Peqataasut uanni kulturisiornermi peqataasunut saaginnariarta. Aajuku torlorsorput. Apersilaarsinnaavarsi torlorsoraluartusi. Una sapaatip akunnerani pisimi qanoq ilinnut pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqarnikooqaaq, peqqutigalugu nipilersortartut allat takkuttussaagamik taavalu taakkua isiginnaarsinnaallutigit aallerfigisinnaallutigillu. Ilinnummi qanoq pingaaruteqartigiva taamatut kulturikkut pikialaartitsineq? Soorunami nutarsaasorujussuusarpoq. Taavalu aamma soorlu kulturi assigiinngitsut ataatsimoortillugit suliaqaraanni soorunami nutaaliortitsineq aamma tassani pinngitsoorneqarsinnaanngimmat. Taava nuanneqaaq torlorsorneq, uanni torlorsorneq qilaatersorneq allallu nunatsinniinngikkaluartut ataatsimoortillugit tusarnaartitsillugit. Nutaaliortitsisorujussuuvugut tassani. Qanoq pissarsiat maani atorsinnaavigit? Tassa ineriartornermut atorsinnaavakka siunissami ineriartornissannut. Maannakkut soorlu HH ilinniartikkaminga torlorsornermut ilikkalaarpunga ulluni makkunani. Illimmi arlaannik atorsinnaasannik pissarsivit? Qilaatersornerup tungaatigut ilikkagaqaqaanga arnat qanoq, angutit qanoq katuttarnersut, qanoq qilaatersortarnersut. Taava aamma soorlu uku suleqatigut Danmarkiminngaanneersut aamma tumerparpaartariaasaanni qanoq rytmeqarnersut tamakku tamaasa aamma misilittagaqarfigilerpakka. Tassa aallarterivissorpoq pikialaartitsineq sapaatiuppallu tungaanut ingerlanneqassalluni. Varna, illit sunamita qilanaarinerpaaviuk? Ajoraluartumik uanga aqagu aallartussaavunga. Ja. Taava angumerisinnaasakka tassa taakkua peqataaffiginikuusakka maannamut M-Blackut, HH, uagut peqatigiiffinngertartut nipilersoqatigiilluta marloriarluta ataaseq asiulleq Katuami ippassaq taavalu ullumi Nuuk Centerimi. Yes, maanngaanniit qujaariarluta kisianni oqaatigisinnaavara naatsorsuutigineqarmat ukiut marluk qaangiuppata imatut pisoqaqqinnissaa. Ukiut marluk qaangiuppammita Siiva illit uninngaffinniisanerpit? Nuunu, qularussanngilat ukiut marluk utaqqinata aqagu TV-kkut allanik nutaarsiasseeqqikkumaaratta. Kissaassutigisartakkattalu oqaatiginnginnerani eqqaassuteqqiinnassavarput utoqqatserfigineqarnissap utaqqinerani, tassa meeqqat piumassuseqanngisaminnik qallunaat nunaannut ukiut I-64 matuma siornatigut avalattaasimasut pillugit aallakaatitassiaq unnugu maanna kanalikkut nalunaaqutaq 10-nut aallakaatinneqassammat. Tassalu Qanorooq unnussiorluassamaarniarisitoq.